إن الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hotáre buzí farodde óile kamiyabi zaiba, buzí no farodde óile nakam óiba. Añára fura koum, fura koum ekella duk fair. Kissú maincólla, kissú manúic hóraf maincór duara añára duk faidde no. Hóraf manúic honnún? Zin decór mazé tabbigiri goijjé, dalali goijjé, hé? Híinore zezu hoi hoi, onora onora hoi hoi, saf hoi hoi, hótom gorí felaiyí añára. Nizore nize hótom gorí felaiyí, nizor koumiyot hótom gorí felaiyí, nizor nationality hótom gorí felaiyí. Ar kissú ulama ókkol din besedde híinore añára hítarare alem buli hoi beci kodor goijjí. Mogor hítara óttu alem de bútore jahil ódde. Kuran Córif foille no óibo, Kuran Córifor mani zanile no óibo, tuáñttu tokowa foribo. Tokowa no ódde óile tuñí Kuranor mani hono ki buzí no fariba. Añí 40 diyore hoiyum. Tuñí zodi nize baza no mano ódde óile, tuñí ar zone buzai fariba, nize miçá ódde óile ar zone tuñí mana gori, mana iyan manibo. No maner kiya? Aijja de bout bosór waz gorodde, nosiyot gorodde, ere Saudi Arob zone gola fari fele, dhoóñr cek boni de. Decót Ruáingga koumor hotá hoidde, oinno koumor hotá hoidde no. Tó koume dinottú din hóraf ki ói zargói? Eçé honó ekkán hotá hoile mottor baade ma bafor hédmot goró, falana goró, Kuran uggúa fori, ekká dikká gorí ebbere dhoóñr mufti sáb, dhoóñr alem sáb. La. Honó ham no óiye de. Kiyólla? No dekí de, kessú nai de. Tuáñr bútore kessú nai, añár bútore kessú nai de, hétolla. Hétolla onora zedún mumin báiyain ókkol asó, onorar hoidde, onorattú honó kisimor honikiyé zodi onora opposite hotá hoódde óile, híyanor mazé guccá aiyé né honó? Zodi mumin ódde óile honó guccá no óibo. Tuñí zodi fura Allaré sinódde óile, mumin boinno de óile, tuáñttú honó guccá no óibo. Tuñí fanir dóilla óiba. Kiyá Allar nobiré bout kafer ókkole ki ókkol de, hoctó ókkol di, mehénnot, beci beci hoctó ókkol faiyé. Hín hé zobanar kafer ókkol foijjonto, kafer accíl foijjonto, e koum, iya óiye de koum, iyór dóilla no. Hítarare hékmotor sáñte zezu hoiyóre gorí faijjé. Iíne zezu hoilé mottor tuáñre mari di felibo, hótom gorí felibo. Tuñí añárar koumor bútottu uggúa cúndor gorí lidar tuli do sai, háliya tuáñre bisi goró, ekkuar mazé uçó foóñsibo goi, te Amerika foóñsibo goi. Ende dekí aiyér de. Te iín o zomana no, sáhaba ekramor zomana no. Iín koumoré bisite bisite dúr aiccí diya. Koum úciyar ói giyé goi. Koume beggún buzí farer ehón. Alem honnúa, zalem honnúa, mastor honnúa, mumin honnúa, muttaki honnúa, cóitan honnúa, beggún siner. Tóile hoor ekkán zodi, hoor ekkán mazé sáta boro dóile, hosor óiye dóile, híyan dui bolla ek kunor mazé félai eri. Híyan mazé séta féla, hé? Ar tar zodi hosor óile híyan mazé bacár hoor zodi ódde óileyo, híyan mazé fusílo, kiyamotot dubo dibo. Hétolla. Te ehón hono zin galu guluc gorér báiyain de, híin asli Ruáingga. Hínottú gali guluc kiyólla gorá forer, híbar moksód ki? Age moksód óilde Ruáinggar koumor hók loon. Tuñí uldha goródde híinoré sóiyi gorón. Tuñí uldha goródde híinoré sóiyi gorón. Te sóiyi ze ze hoóide no maner. Tóile kire maner? Te ze Kuran no maner, hádis no maner. Te íbar ki gorá forer? híba zin mane, híin loiyóre íbare nosiyot gora forer. Híba zin maner cóitanor amol, hí cóitanor amol loiyóre ki íbare nosiyot gora forer. Ei mane de yián híti. Tuñí gail di saiyó na, 100 bosór foijjonto yad táibo, tuñí mot foijjonto yad táibo. Kuranor hotá hoi saiyó sai, háram no fúnibo. Etolla mumin ókkolore gail di no fari. Mumin ókkolor kolbore honodin ocánti gorí no fariba. Kiyólla? Híyan kolob Allah wala banaiyé, Allah wala kolob banaiyé de tolla. Tóile mumin ókkole honodin héndilla gail no fúnibo, no dibo maincé. Allah ye Kuranor mazé zikir goijjé de muminor hotá. Tóile ín gail kiyá der? Íbar amol ore der de gail. Tui koumore duha kiyá dor? Koumore zulum kiyá goror? E amol híyan ore der de. Hone híbare der de no. Te duwar diyé de. Zodi ore saf zodi odde óile, bála no ne. Te héndilla añárar maiyafuain ókkol, elómdar ókkol nille, zine forda loi neler, hínore gail de asé né, hínore matát taj marer de no né, cúkuriya gorer de no né. Te tui lenda nille de óile gail kiyá der? Tui zodi musolman kuwa lor, Rohingya kuwa lor, tui lenda kiyá nelor? Tui zodi lenda nelor de óile tui añárar koum no? Tui añárar hotá kiyá hoiti? Thík asé, zodi din Islam bái milar de óile, Rohingya koumore kiyá no báibo? Híba kiyá Rohingya koumor lidar banai faribo? Híba kiyá Rohingya koumore híbare kiyá nosiyot goribo? E hotá hín ókkol hoó de. Ze ze lainot asé, hé lainot táko. Toba goró. Toba gorí musolman ó. Añára din hárai félai de tolla, añárattú dur aiccí de añára. Tóile, mor báiyain ókkol, zine koum buli hoiyóre koumor hélaf ham gorér, híba añárar koumor bútore no. Híba añárar koumor bútore no. Híbare añára koumor hélaf ham goillé íba ze zu hoi íbare dhoóñr manúic banai diyóre, eé? Tabbi ókkolore añára híba Ruáingga banai diyóre añára loitam hoódde né. Uggúa hotá, mesal. Honódin ói no fare. Íba o zomana no, sáhaba ekramor zomana no íba. Íba musolman kafer ói zargói de. Uá to musolman, kafer musolman óiye de na, hé thaimor mazé. Hítara kitabi ola accíl. Tourat, Injil, Zobur mainto. Te Allaye zettót monsuk gorí diyé, híyan biccác no gorer. Héndi óilde. Ehón musolman kafer ói zargói de. Ruáingga koumor bútore musolmanor solasol, muacarat, muamalat, ín tuáñra onora só. Ín dinor bútore asé naki nái? Híyan derasa goró. Alem, zalem, mastor beggún. Illa hodún asé diri. Tin barat gorí ek barat asé diri musolman, mumin. Ar dinor bútore nái, oswasar mazé kessú. Elóm fori oswasar mazé. Elóm no fori oswasar mazé. Haram halal kessú asé. Toi híbar amol zeén niki asé, amolor gail de, híbar gail de no. Ehón tuñí Islamor torika loiyóre soli, Islamor torika loiyóre ham goró, koumolla. Honó ki híbar to híbar gail dibo né? Híbare matát taj manibo. Tui e Ruáinggar nam di oinno koumor ham zodi goró de óile tuáñre gail no dibo? Íte Kuran de no buzé? Allaré de no sine, Allar hotá de no mane. Tui ziyán cóitanor amol loi soler, hé cóitanor amol loi íbare ki gorá foribo? Dua foribo. Onora iín metok gorí no fariba. Iín metok gorí no fariba, ze ze lainot asé, hé lainot táko. Hé hotálla báiyain, duniya yián, yiánor mazé ehón soler de, yiánor mazé insán banai, koum banai, dui, saf sutura gorí óre koumor zimmadar bana foribó, koumor elómdar bana foribó. Zodi itaríyo Rohingya, itaríyo Rohingya, héen hoddé hoddé óile sur gorédde íba Rohingya, bodmaci gorédde Rohingya, dhahati gorédde íba Rohingya, zena gorédde íba Rohingya, beggún zodi gorédde óile koumor de asé izzot no táibo. Te koumor izzot keéngori baráiba de? Híanoré beggúne báfa sinta gorí óre aiyó. Kolma foró, musolman ó age. Musolmanor dinottú háres ói giyé onora. Ze honó kiyé sóiyi háres mujahid ókkolore am bot nozore sá, gali guluc gore, híba kafer, musolman no. Kiyá? Añí onoré yar ageyó hoilam. Nobir amoloré zodi tui inkar goródde óile, Allar hókumoré zodi inkar goródde óile, tui kafer, musolman no. Tottú yián fosón no lagedde óileyo, tui nize bazi mizan diyóre sai fariba kolomor maze, tui musolmanor bútore no de yián. Te hétolla mujahid ókkolore zitara gail dór, ó bor báiyain ókkol, tuáñra musolmanor bútore no, dinottú háres ói giyói. Kolma fori toba gorí óre aiyó. Mujahid tuáñttú bana foribó, mottú bana, beggúnottú mujahid bana foribó. Mujahid sára dec no faiba. Inde manúic gumra ói giyóre koumore besi bolla uggwá torika banadde. Aijjó mujahid no dehó tuáñra, mujahid dekíba incállah, ankorib thaimor maze. Tui foicá háibolla, haram háibolla, uikká, aijja fottí farattú 100, 150 din manúic íse de no, hí mujahid boni faijje né? Boni no fare de no. Kiyólla no fare? Kiyólla no fare yián hoó sai? Iman nai de tolla. Íba kimot no gore, kimot buziyóre híbar uore amol no gore. Musolman hoó de yián ki ciz, mumin hoó de yián ki ciz, mujahid hoó de yián ki ciz, híbar bútore yián nai. Étolla beggún fottí fara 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 asé ki nang, Arkan Rohingya sal bicí Arbi ma gori oro obbútore no dór. Añára nizor farare nize try gori, oinno farare try gori, beggún saidde no na. Étolla mumin bana foribo age. Tui haram halale sina foribo. Zodi tuáñttú zodi iman mozbut óiye de, tóile tui mujahid boni fariba de. Mane mujahid boni fariba. Koume bezzoti gorí oro hótom gorí felibo. Yá so, onora so, sokore so. Mujahid hoto dhoilla banaiye. Kessú Mogore der, kessú Bormare der, kessú alok party or. Hín uggwá foijjonto basi fare na, beggún hótom ói zagói dekón na. Muúntu incállah no táibo. Yián uore amol goró, nizore nize bonibolla kucíc goró, ze ze lainot solo, hé hé lainot solo. Uggwá ze insane jisim bontiyo, duniyar maze zedún ciz asé, beggún lage hé jisimor bútore. Nun, moris, walana, dosana, zedún asé, hawa, faní, zedún asé. Hín beggún insane jisimor maze lage. Zodi no táke de óile, tuáñttú biyaram ekká dóibo. Zodi tuñí endilla zodi híinore zodi doboinna zodi no tór de óile, tuáñre zodi besa kina goribo. Fast food or nam diyóre zibá niki hotá tuliye, manúic íba ki tuáñr Rohingya koumor hotá hoódde, Rohingya koumor bálailla hoódde, naki Bormar de asé, hemayet gorédde? Yián buzí giyé onora. Tuáñrare hoódde Bormaiye Bangaliye hotálla hoódde, Bangladecor passport diyé de tolla. Tuáñra Rohingya passport loi kiyólla no zo? Ki hotá soó? Hondilla hondilla dalal ókkol asé. Tuáñrar koum, Rohingya koumor nationality loi félaiye, koumiyot loi félaiye, beggún loi félaiye, Rohingya koumore passport no der. Te Rohingya koumor, Rohingya koumor passport loi félaiye aibo. Te alhamdulillah, Bangladec ekká de añárar jiran dec. Bangladece añáráre rahám gorí passport diye, yián loi tiañ hók goi, zikká hók goi. Rahám gorí óre añáráre passport diye óre añáráre Saudi Arab aiccí. Uggwá passport loi óre 500 foijjonto foóñsai de asé. Te ze hono surote fargare diye, Te añárálla faida no óiye né? Añárálla Bangladece rahám no goijjé né? Te añára rahám goijjé buli añárattú Bangali bana foribó niki? Sai hoó sai. Te hétolla hoóidde Bormattú añáráre Bangali raká foribó niki? Ei hísabe passport goijjé buli. Tui passport tui no dos. Tui Rohingya koumor hókumot hoto goijjós? 75 bosór foijjonto kolom loi zulum goijjós. Nationality háriba aijja, háilla, háilla, en gorí gorí ero, ekkán, ekkán, ekkán goitte goitte, fura hók loi feli baade añára zulum sóijjo goijjé. Añárar hókumot hoto goijjé Bormaye. E dalalor fuain ókkol zin passport or hotá hoór, ikká hoór, ikká hoór. Hétolla hoóidde, onora hotá iín dalal ókkol zin neele, iínoré iín no diba. Zin tin tu besi goriba de. Iín beggún dalal ókkol. Iín foicá loi ora abas de, foicá loi besa kina gorer de. Tóile Bangladecor passport loi añárattú Bangali bana foribó niki? Bangali bani zai foribó niki? Te añáráre tará rahám gorí diyé. Te añáráre zodi Bangladecor mazé ekkán gór dedde óile, ek tala building dedde óile yó, añára wallah billah tilla no táikkum eçé. Kiyólla, tirin zaga ekká da. 20-22 koti manúic. Te añárar zagar mazé añára zaiyum de na. Te añárattú Bangali bana foribó ni, Bormattú Bangali dhaka foribó ni, Bangali dhaka dhaka zulum gora foribó ni Bormattú? E dalal ókkol. Zin Arkan hoó de yián bák óiye. Arkan hoó de yián bák óiye. Assam, Monipur, India loiye. Cottogram lóti Saint Martin foijjonto Bangladec loiye. Ar ziyán accíl híyan Bormaye loiye. Tin bar asé giyé goi. Iín yíano Pakistan amolor mazé. Zin ze kula asé, iín hé kulor. Ruáingga Mogor Ruáingga asé. Yián Arkan hoó de Ruáinggar zaga. Te Ruáinggar nam kiyá no dórer Bormaye? Musulman kiyá dórer? Híyan onorattú buzá no foribó? Arkan hoó de Ruáinggar. Ruáingga hoó de íba Arkanot táiran sa, Bormat táiran sa no. Bormare, Bormaye añáre aiyóre de asé zulum gorí gorí añáre hókumot gorédde. Hókumot no, dahati gorí gorí hádde. Tóile yá Ruáingga koum balek óiye, ar hái faribó? Hái no faribó. Tóile hái zettót no farer, toi dalal ókkol nelar. Tará bout kisim gorí gorí dalal ókkol nelai. Hétolla bazi ókkol dalal hín zodi añára no dóidde óile, dalal hín añára hoçé loi zaibo fán lager. Kessú maiyafuain buli dalal nille, kessú morotfuain buli dalal nille, hoto dhoilla gorí dalal nille. Te dalal hínoré zodi añára hótom no gorí dóile, kessú mujahid buli dalal nille, hínoré zodi añára hótom no gorí dóile zubane, te añára mumkin zai farim né? Tóile tuñí zodi dui daiyóre sáf gorí faro dóile, tuñí Allar hañsé ajir faiba aró. Tétolla duo, ze ze ham gorór, hé ham goró. Ezzone ezzone eccon no goijjó. Beggúnor moksod ekkán, Arkanor zominor hók lon, right lon. Arkanor zominor malek on. Hotá eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.